sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, 7 pamilya apektado kan nangyaring kasulo sa Barangay Sabang, siyudad kang Naga. Danyos uminabot sa 1.9 million pesos. Tabang sa mga nasuluan, tulos pinag-asikaso kang City Social Welfare and Development Office as in DSWD. Security survey sa mga negosyanteng Filipino-Chinese o Chinese kinumpirmar kang Naga City Police Office. Inkwentro sa pagultanan kang armadong grupo asin tropa kang gobyerno nangyari sa Tinambak asin Bula, Camarines Sur. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Uminabot na sa third alarm ang nangyaring kasulukan subanggi sa Kali Ispukoy, Barangay Sabang, siyudad ng Naga na marikas pinagrespondihan kan mga bumbero hali sa siyudad. Sa luwas kang Naga City, mga fire volunteers na yaon sa Naga. Aram mo taman ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. 7 pamilya na apektado ka nangyaring kasulo kasubanggi sa Kalye Espukoy, Barangay Sabang, siyudad ni Naga, kung sain 4 na harong ang kinakanin kalayo, mantang ang ibang pagtaraid na harong ang partially damaged. Binalikan kan grupo ni Senior Fire Officer 1 Anthony Mahinay, investigator on case kan BFP Naga ang lugar kan kasulo. Sa 2 harong na magkataid na parehong grabing nadanyaranin kalayo, nakakonsentrar ang pag-imbestigar, hulita pareho subot ining nagagamit nin sungo sa pagluto. 1.9 million pesos ang kantidad kan danyo sa nasabing fire incident. According to Matrix, ito kasi is classified Class B na fire incident. According to Matrix natin na pinagbabasihan as per of SOP ng Bureau of Fire Protection is aabot tayo more or less to 1.9 million. Kabali sa nagpadipisil sa pagresponde kan mga bumbero, iyo ang linya kan kuryente asin ang hayapit na tinampo. Apwera sa mga fire truck kan BFP Naga, nakapagresponde man hali sa mga kataid na munisipyo asin fire volunteers sa syudad ni Naga. Yung challenge natin is siyempre yung presensya ng kuryente. Alam naman natin, water is good conductor of heat and electricity. Nahihindir yung ating mga firefighting team, and isa pa yung narrow roads natin. Acknowledge ko lang yung pagtutulungan ng dito sa Kalye Espukoy, nakita ng mga firefighting team natin yung kanilang eagerness para makatulong sa firefighting team. Sa presente, padagos pa ang pag-imbestigar kan BFP Naga sa kasulong ini sa Barangay Sabang. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, mayo manakulugan sa kasulukan subanggi sa Kali Ispukoy, Barangay Sabang, siyudad ng Naga. Ang misi sa harong kung saan nagpuon ang kalayo. Nagpasalamat nakaluwa si sa iyang mga aki. May follow-up report si Melvin Machado. Sobrang pasasalamat ni Mrs. Gretchen Miras na nakaluwas subot sa nasulo ni Dang Harong ang sayang 2 aki niyaon sa pagturog kasubanggi sa Kali Espukoy, Barangay Sabang, siyudad kang Naga. Ubos ang gamit ninda, kabali na ang sedang panghanap buhay na motorsiklo, asin mga gamit kang sa iyang mga aki na nag-ieskwela. Ay, man po kami sir na isalbar aki sir. Paringari po sir, si 2 akong aki sir nakalawas sir. Nakaluwas si 2 aki? Yung po sir, namang naman po na kanina, mainit na po. Mga perang ilagay siya ako. Ito ang saro ko po ng aking lalaki sir, 8, tapos yung babae ko po 5 taon sir. Sindaman subot ang pinagbabasol ka mga kataraid, hulitan nag-iwal subot sinda mag-agom. Nahigot man ka ining pinagpahimutikan. Kami pang nga ni sir binabasot lang, bagay di nag-iwal po na kami magagom. Naday man nga po kami nag-iwal na naghahanap nga po sa kang matua. Anong oras na po to sir? Mga siguro mga alas 10 na to, alas 10 pa lang po to sir. 7 ang aki ni Gretchen asin temporaryo nakikidagos kunyan sa tugang kang sa iyang mister sa Barangay Sabang, siyudad kang Naga. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, mientras na nagkukondusir nin pag-imbestigar ang Bureau of Fire Protection sa nangyaring kasulo, labo-labo man ang paghapot kan taga DSWD sa mga nasuluan para makatipo nin datos, asin makatao subuot nin tabang sa mga naging biktima kan kasulo. Ang City Social Welfare and Development Office ang nakapagrespondi na kasubanggi, asin nagkalap na nin impormasyon sa mga biktima kan kasulo. Sa iba pang Bareta,
mayong malain na intensyon ang paghagad subuot nin mga impormasyon sa mga Filipino-Chinese o Chinese national na may sadiring negosyo sa area of responsibility kan Police Station No. 6 sa Barangay Kararayan, Syudad ni Naga, kung saan si Police Major Melvin Alayan ang station commander. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paghampang ni Police Major Melvin Alayan, Station Commander kang Police Station No. 6 neon sa Barangay Kararayan, Syudad kang Naga, sa Naga City Police Office Press Corps, sinabi kay ni na required sinda na magkondusir nin security survey. Ang surat na nagluwas ang hinagad subot sa sainda kang negosyanteng sa edang pinagdulok bilang legal basis sa pagtaunin impormasyon. Objeto kang survey para sa pagtaunin seguridad sa mga negosyante. Actually, yung nangyari niya, kami, we are required to conduct a security survey to all big establishment in area of responsibility. So yung intel operatives ko pumunta sa mga big establishment, mostly are owned by the Philippine Chinese. Pero ang iba hindi na ng data, humihingi sila ng letter request. So gumawa yung intel ko ng letter request. Yung content doon, wala naman mga talagang bang tao. Isa lang naman ang nag-complain doon. Yung iba, okay naman. Kasi humingi sila for their legal basis. Kasi security survey, ang niya, para ma-count namin kung ilan ang mga big establishment, para natin, mabigyan ng for security and safety. Pero yung iba, na misinterpret yung letter, ibinigay sa mga tao na bakit daw ina-account. Pero wala naman, kung mabasa niyo yung letter, wala naman doon masama. Kasi request nila yon for their legal, para daw yung pagbigay nila ng data, mayroon sila yung branch manager ang nakausap. Kaya yun lang, wala naman kami mga bagay na kung ano doon, misinterpreted lang nila. Siniguro man ni Police Lieutenant Colonel Darius Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, na confidential ang gabos na impormasyon na sa edang makakalap kung kaya mayong dapat na ipaghandal ang mga negosyante. Aminado man ng opisyal na apektado ang nasabing issue ka mga nangyayari sa lado nasyonal. But again, to make it clear, all information gathered will be kept confidential because they're protected naman under the law, the Data Privacy Act. So, maliban sa PS6, meron pa bang Opo, meron po. Yun naman po ay na-highlight lang kasi siguro yung pag-capture ulit kasi nung sulat is very, kung sabi nga ni, hubad na hubad. Masyadong naging direct to the point. Ang nasabing security survey ang sugo man subot hali sa National Headquarter hasta sa lower units kan PNP. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, mismo man si Police Lieutenant Colonel Honesto Garon, Deputy City Director for Administration, ang nagkumpirmar na bako lang Police Station No. 6 ang nagkukondusir ng security survey, kundi maging kan ibang police station kang Naga City Police Office. Utos ito sa lahat ng station. Baka kaya lang ang medyo lang yung isa sa nabigyan niya ng sulat, mag-react na misunderstood niya. Sa pagbabalik kang Newsbreak, duwang sunudan na enkwentro kang militar asin armadong grupo sa Camarines Sur na irehistro ngunya na aldaw. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, pinanginota ni Naga City Mayor Nelson Legacion asin kan mga opisyal kan Sangguniang Panlungsod kan Naga ang pagpagirumdum kan ika-38 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Sa lado kan Naga City Police Office, mayo man sindang nairehistrong anuman na insidente na may koneksyon sa aktibidad kasuudma. Tinuyaw man ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola ang isyu kan mga nagkilos protesta kasuudma sa syudad ni Naga na harayo subuot sa anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. And of course, on this part na may mga issues kasi na hindi naman related sa commemoration of EDSA. I think you witnessed that some of these people, when they gathered, they always voicing out issues politically pero walayo. Sa satuyang police report, nasa PNP Forensic Laboratory pa ang sarong plastic sachet ning subot shabu asing sarong sachet na pinaalang na dahonin marijuana na pinag-turn over ni punong barangay Angelo Benjola kan barangay Igualdad Syudad ning Naga matapos subuot mapurot ini kang opisyal na tulos man ipinaaram sa mga otoridad. Susog ki Police Lieutenant Colonel Honesto Garon kung igwang nahiling nin pinagtutubodan na illegal na droga tulos subuot ining ipaaram sa pinakaraning istasyon kan PNP para maimbestigaran. In any case, in any scenario or things na may ma-encounter silang ganitong mga scenario, please don't hesitate to visit or call our police station for us to react. Hindi mo naman kailangan hawakan ito if you have doubts or i-confirm sa initially may i-confirm mo yung doubts mo when in your own na baka ito ay illegal drugs, you may call the attention of the nearest police station for appropriate action.
Sa iba pang police report, sarong M16 rifle, sarong caliber 45 pistol, 6 na pedaso nin magazine para sa 5.56mm, sarong magazine para sa caliber 45 pistol, bandoliers, cellphone, backpack duyan asin personal na gamit. Inian mga armas asin gamit na nawalat kan 15 armadong kalalakihan na nakaengkwentro kang 83rd Infantry Battalion kasubagong alauna nin amay na pagkaaga sa barangay Binalay, Tinambak, Camarines Sur. Mayo manin nairido sa tropa kan gobyerno. Mientras tanto, sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur, nagkasagupa man ang tropa kan 81st Infantry Battalion asin 10 armadong kalalakihan na nagduraring 10 minuto si riribayaning putok. Na-recover kan militar ang nawalat na 2 M16 rifle, 4 na magazines asin sarong bandolier. Ang nasabing grupo ang suway man subuot sa grupo na nakainkwentro sa banwaaning Tinambak, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, oath-taking ceremony kan mga bagong nurses sa Kabikolan na pinagibo. Asin bestuhon ang bagong presidente kan Philippine Nurses Association. Ang detalye sa report ni campus correspondent Mary Franz Lanuzo. Bago pa magpuan ang oath-taking ceremony, kaugmahan asin excitement ang namamatayan kan mga bagong nurses. Hulitan sa inagdeterminasyon, tibay, talino asin dedikasyon, nagkaigwanan nin resulta. Hali sa manlain-lain na eskwelahan kan Region 5, nagdayo sinda sa Capital Convention Center kung saan ginibo ang aktibidad. Ini man subuot ang enot na oath-taking ceremony na pinagibo sa lugar kan Bicol. Susub ki Patricia Johanna Tan, dating estudyante kan Naga College Foundation, asin ngunyan saro na sa mga bagong nurses. Nabigla subuot siya kan nagpuon siyang mag-review para sa Philippine Nurse Licensure Examination. Huli tamas dakol pa palan siyang dapat maaraman, asin maadalan. Apwera sa mga natukdo na sa inda, kan siya nagkaklase pa. Teinin katumbas ang kaugmahan niya kan siya nakapasa bilang registered nurse. I'm very grateful kasi it's not the thing that everyone experiences, and I'm very happy, of course, to make my parents proud, my family proud, and at the same time, I feel blessed kasi this is what I've worked for the past 4 years, and finally, nandito na siya sa akin. Kasabay man kan oath-taking ceremony kan mga bagong nurses, pinagbisto man ang mga bagong opisyales kan Philippine Nurses Association Naga City Chapter. Sigun sa bagong president kan Philippine Nurses Association na si Dr. Stanley D, ini ang pinakaenot kan PNA Naga City Chapter na mangenot sa nasabing aktibidad. Sa isubuot maiwasan ang magkaigawang problema asin pressure, pero dakulang pasasalamat na ini naging matrayumpo. Your dedication and compassion should always be there, especially we are dealing with lives, and your commitment to providing quality care, advocating for your patients, and advancing the nursing profession is truly admirable, especially during your challenging time. Your resilience and unwavering spirit shine brightly to everyone. Suulot ang sa indang nursing uniform, kasabay kan pagsumpa bilang sarong registered nurse. Panibagong oportunidad ang nagahalat sa inda. Para sa One Media TV 48 Naga, Franz Lanuzo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.